pange abubage ndrete kwirikia baikere naroro na koreto mogoko guchakira chinsa isano nisa tuchamugaso gwikarigobe bono ayibunu mwanchi wabateriaba nabo igwo mwanchi w'umurubyo Gusii Urban Blaze twari tariki yowe kiranaroro eliyo yaliko basira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guswa Kisii asichina mbichi eliyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishiligi chimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Biamana wanu mwancho muririo Ndizi TV andonzi asoberete nande ni mambingia atose mrenya sao wancheire na into twancheire twaredi tukeriga asobuya andonzi asoberete bono to kwaria nikiandiki komioso ime yomoroberi bwensakia umoroberi to semerede nigo oyu anjete kiandaki komi umoroberi okorosari tukuria ogotura Todena bono boka so ime yomoroberio bwensakia ojagira chinzechi ikomine bere chabono mambia baka chinse zeto igat karatuga tuayo kungunte gomwachumoria neritukuria Alhamisi bunabotambe na Alhamisi yerichiko obwansu werichiko ekero wakiri baika ase studio ende twakwana aberata to asenze meri yerichiko nene ntwarana nonyene kigambiro nkyanyara kewetia iguru ya housing levy bantu bange ntora understanding ya etia ingia kwana lakini tusikonyara wakiri bacha studio nababo twasioreri badena ningeke ekoti ya nyarake gokwana asetiri charge bench eri akarabanya nababo kwana igoro ya housing levy na yande alibayo kabato interpreted as richiko igongo ikabala as studio asikoraga by the way gitukura lero tutachange that bagdogo kubatakana wakiri mbabwate ebina bigo chucha kama pemake lakini rende goikaika as studio turakora obwansu bwerichiko ime yobwansu Gusii enda makwenda asebina biri abwate gosebiri ago chikotenera asitukure okay ensayamo ikifika saa 1 wakiri ngikara assistant ndio kwa tena leo tutajenji ratiba kidogo kifika saa 1 bono mambiga kaje dakika chingi kera saa 1 aje dakika 50 kaje saa 1 wakiri ngikara studio tochake nere ebindi makobwati no na makasiti na butora yasikio jibosio ikiara turateba obwansu bwerichiko kabisa tomaikuri na naki wakiri atafika ndani ya nyumba mapema asinginjuna nkwendale ase arake ajikora atenina ebina birigo sajiko korobo wakiri bwaye kiagera nere inero emirimo yayo ikifika saa 1 atakuwa amefika ndani ya nyumba toraso asenzemeli yobwansu bwerichiko kolende emirobero negendre buna botambe ina Ndizi TV bwansu Gusii to kwaria nikiandike kome todena bono boka zo ime yumuroberi nkayiyo nakikwabogire andemna najire bono mambigo mete mapema mbuya tumeamka asubuhi na ngaida na kwabogire na gokigusana nabantu bari babonjoreri bari bekira asejira daraja mbiri none teria na watu wameja bado basoira asejira no nyuchumi yakongete betumire umuntu agosoe jiro saa 9 ayabona liura ile kwanya tena ibintu byakongere na turoro jingi okora yaya bona tuto burangeti meto burangeti moja kwa tena yana arosiri eborobu ebokogota nande o video gorobo ngao emaduresi ge kwera video gore ngao bona tobu atibese nande naboko nyona kwarali chingi nigoro metena ko jibali to karala seketanda ye chingini miaka ya maga batali yake twaling mete chingini njiarenge chingorora sinini bali barali tena ye chingini na bako inyoro bande ina bayo metena nde rontibit bali barali tiketanda kina moko inyoro mandira kero kine kioro kialenge kiaga lakini bane kiemete oise kurara mone maduresiere bado utaumia kwa uikumie uikotware birukunyo kolende etakiri na bwetome oboke mambia ende osoke na ebwiriri omwachubere ko wakera mbia mono anekero chorete kolile Ndizi TV nero bwansu Gusii tesenteyo
ekore turuboroso bono mambia ekuguture kodena bono soime yumurubirio ekero gotonyora kira emambia litukure Jumatatu mpaka litukure Ijumaa ekero tugwituma sana na kwene kina bono mambia mapema mbia mapema is the best bino MC be ward eli ya Masike West jako baka kodena mapema is the best ekero kwa bogire yona libinto biko babuya ase injira AM gotonyora ntorasi mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital Baiga sinsema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News. Una botambo kodena tolika usekuri kegente kingao ni goso ruwao. No ruwao kogoso na pora nyona nyombe itiri ikaransikara. Kino tara sorro asinsema ya Facebook ni gogolika Ndizi TV News. Amalieta ayonsi olike Ndizi TV News Digital ayine semeyo ya Facebook Ndizi TV News Digital hapo ni Facebook. You like, you comment and then you share. Ngoko tairio share abantu bari timeline yao bataona kumurobirwa Ensakia uchagira boiga sema ya YouTube unatura subscribe beka Ndizi TV News o subscribe obeke kengere kero murobirwa yo chakire utakuwa unaupata andonsi soberede namba yetu ndora jenji ye studio ni 0792192834 ine namba yetu ye studio asemambi yaboniga otutumira ujumbe wote tenga ki kwa bogire timu Apanakosa, team following, team chini ya maji na team diaspora mumeamka. Team following, team chini ya maji na team Apanakosa na diaspora mwabogire mukorawa na Ken Gizemba nimetumai ya kwamba mwabogire mwenzi. Okay, biso motangi Kesto Njari natumai ya kwamba mwabogire mashabiki itonsbi pono soime yumurobelio ine tuchaka maneno ntukura manenwe asemambi yabone. Buna botambe choshouta nero kwene kini mito byonsi byagocheire asinjira yobegirano asemambi yaboniga ekerere Alhamisi yo mwelio Mutienyi oikomi nalimo na adiri tukulio mwelio lio mutienyi oikomi nalimo bontosoe omutienyi oikomi na kabere pono ulbao na festival season goes festival month mbale bakora chinyangi mbale bakora emirobelio ende abana kwenda bale iburu igobono mutienyi togosoani igobwate chishele mbali lakini eshara yo kwarokia umwana omunyaro kero ntuakana igobono lenda na tobe kubyara igo majube na kware nikirage kumko tena bono soime yumoroberio kerto kwate na Joshua alia akona kana maligune chibicha gocheire asenjera yaben wakire byo mwancho muri betaseni Ndizi TV na kikwabukire andose asoto tengerete korwa na kyogendrete nyasa otwancheire twarorire itukoryala tukumwakira ngambi yamono asa ogotwikia ritukeriga na boigo gotumerania ase embeo ngoko kwana na indenga bwakire nche Dorcas Kemuma ngo kwarigania ase omorobiro bwensa kyabene oyo chakire boniga tosugume goikachinsa chiri isato chamambia andonse asoto rigeretie manyenga wasoire ase omoroberio emambi yaboniga nabo igo mwancho morigere nabo okosoi babere batato ase omoroberio okobatumira no SMS nabo igo nabo goshia no nyane link batenga bono Ensakia ya chakire ime ya Ndizi TV nabo bwansu bo Gusii elinda maya mange ayutoroberetie tabasa ko baitira igo ndase osotorigere ngotenga mbu yamona soko chora Ndizi TV ko baneregeta seni kia bene ase emambi yaboniga nimete na bange bono babegete baote banga bono Ndizi TV utochinera mote asante kegema bali bonsi bagotengera tokwatenga ambi yamono na wigo mwancho muri bono toma SMS yao otomanyanga no tole ase obwamo otebyanga no tole pamoja na tula manyanga no tole ase obwamo amashabikeito baboke misobe motangi nimete bono mwero bereti ko bwatoka ati SMS chino na wigo ujumbe asante kegema na wigo babo Krisa Rogo babo na Charles Monari babo yo beshobeshaye abonsi na mashabiki itonsi aria atimu chini ya maji bali batari kukwana mono team viewers banchite koligere ebintu barabumba mbanchite kukwana tokwate ngambo ya mono gendera igo to my SMS chinsana chechiga muranyoru so ime yo morobiro so ibabere batatu kanali babere batata maya nabo igo nabo to mama kwani Chinse chiga chamambire nabo yike kwatumire kwabatei ba tune in nali bakonyora makwani ali togotoma wose kwatumire gwetera asembeo igo bano mwancho murire ne chinga kichinde ngotenga twachakire Ensakia bene swaime ikaranso ike nande bo igo bwatoka SMS gose uchumbe etonyale kunyebeka asembeo to ikachinse ensemeri ya check mwancho murire SMS ya igo konyetoma gocha se namba ya 0792192834 abuno ogobeka SMS ya nyinge erinyale woto ikiraga iga na intunyale kunyebwatoka ase embeo
na wiga sense moye mtandao mwancho murigiria Ndizi TV tiratigara maiga nira sense meyo mtandao asa watanyora abuna Ndizi TV News Digital abuna sense meri ya Facebook bona abona bo share se page yao eri abantu bonsi bamanya Ensakia ya chakire bene nabo igona boko beke comment oko like asense meyo ya Facebook nabo igoto usikamo tu asense meri ya YouTube mwancho murigiria alaki kwenye wasa kirego cyase kibago kyao ni metebona abantu nibagasa ine gwikarakarya una yara kerete chinsemo chinde cyarogongorwa usigoro ni metebona abantu basokire kubiruga none chinyeni bono nabo goto bwati agwetera asense mo ya YouTube aso goto nyamna Ndizi TV News abuno goto nyora beke comment yao gala nabo gosangana intwe nabo igona boko okonye tra subscribe mwancho murigeria subscribe nabo igona boko share abantu bonsi bamanya Ensakia ya chakire bene nabo igasense mo yo mtanda ori manene mwancho murigeria bono nabo konya koerobelio obeke nga www maragatato erindo nyala kubeka .net.tv mwancho muri www.ndizitv.net abu no gotonyora ase mutandao ori website eriyo nyale gosanga amo na into abu mwancho muri ntori gosika koruororo chinsa chonsi chinsa 24 no tolega abu ase omutandao obo website abu asotinya www.ndizitv.net ase togo sanga aye mase yamonaye ndotageti onyale watenga bono nkare ase chinse chirale Ndizi TV teriko bwata yaya abono twachire bono twachire nkuma eketo watenga twachire getecha twachire emoro biri ochire nkuma no gabo twekire ase to kumanyanga ense mochonsi icha mtandao ntororo pakali ase WhatsApp nabogo to likira message ya WhatsApp igo mwancho mulinga ntorago tika maiga andonsi ntoenega tinga kwa bwatiri Ndizi TV andonsi asogotara andonsi asogochi igo meroberi ya eme yate basako gwetera anene moroberi obwensa moroberi go chakiari tukuri aho bene asogo kubwatikira amangana abeire go sa kolekanire bantu okomanya nkikgendere ta sense nabo igo kubwatikira obosemi nabo igo amona yanda mange ayago kolekana osawo cyo kolekana ngone kiturenga twa kubwatukeire ase emambi etunyale gosanga naye tukomanye nali ebintu biko gendera buya na kitogote nga mwancho murigere ekere twa kumanyiri naye kwate yoyo ndenga kwarabe kandi zi TV ebintu bago tware ibire byansu ekagero buno bwansu bwo mu Gusii ngo mwancho murigo kwaregania bene to SMS yao oso asomoro video tunyale ochaka ase nchirere engiye kigima ase semeye gentangani tokote nga bono swaime yo morobirio tokuwarika kabisa to kwaregania oswaimo ikaranso ike onya kunywa gachaika gabu onya gosiba macha ngora cinga kitoko nyakoroberie bintu yani to kanyete no magani oitorero ngo chale na mumaite asense meri yeri chikori tukori Alhamisi wekatobwa toke abosemia abase abawakiri babo bali batubo manyibo ime bagocha babo atoko abosemi na kitobente ko manyane richiko skore ndarichiko ntwenyora asabe unabone bintu bigana tokore kana sensitu ya Kenya ntwaro chege kigambere onkyar tukuteretale mangana ali ya housing levy amangana ali ya social health insurance fund bona ayonsi mwancho murigilia na to chikumanya richiko kiribente ko bwatiwa amona yanda mange akonyoranga antubna bakenya abana inchi tutamanyeti na kitokoligeria abamanya bayigo mwancho murire tone kinga basoire asensa keke mambi otarachi ko kore bintu binde kwatebi gunari meteke mambi okubwate binte ebinge ego mwancho murigeria bona yengo tenga ikaranso ike to basa gosuka to basa kugenda tambe chiko chensa ya moga aliga moga ni tukawika ntoko manye na boyigo ntoko bwato kira baseme bunga bunobu okoro asale ago chiko to bwato kira igo gente kyamana usikia mwe masense mwe gentangani noko tenga swaime asomoro video etunyale usanga biratato ayuara SMS ya itu asemambi ya boniga anabo igo to SMS go to manyanga na otore asenchire eyemo no tora seri bua elimo na boto mawetera sense media Facebook na boto mawetera se number era se screenshot 921928834 na Facebook Ndizi TV News Digital buya sano mwancho muri Ndizi TV go boka so ime yumoroberio wakiringo kabarase studio inde batotebia mange igoro ya Ausilevi na kiko tianya de konacha ekiagarana kia tebeto gaitari kiko mitera tukuterale
lakini yarwete okunaje ngito tutugire ribo igo ni gete nene thigo sini gebegete break igato tebena nigo yatuguteretare igo ntoramanya nigo ebegete break igo tuguterare igo ni minute na bono ya nachire okuna jana boni gentigitini korende nigo yabekire break ayudu wakire gabato tebie gikora gense yemo ya igoro rito tena wakiro atafika mapema niwe wakiri Liongoli Tom ora ikeri tukurare kera wakiri George Mo amekuwa engaged kidogo asobo korali bonde lakini wakili ila Ongoli Tom atajaja ndani ya nyumba ekero drojo kwana mange asemambi yabone asensemo yerichigo wikalichiko lirendu ekyagera bagote abuna alichiko ni golire linene kubwana eno yori roset na tena inakata mbele na nyuma ngani goli kona jabosiona magega egero neba nae kwa rosirichiko bado naboko rosi andichiko bosunyunta ngo ikara studio ense yamana nagote bina mapema mbuya ara kora makwenda goligeri ebina ase ekambero ase akarikota alomete bina squeeze rende goikana ere inere kebao kiae na ande goika egerere client kiae exercise duty ai igo ikari mapema ende torigere na kitokora emerobiri igo mwanchu meto gote ina mbuye mono ekero jore den Ndizi TV nero bwanso Gusii ikera nidi nere kurusari tukuliao otarigere Ndizi TV ninga yo korigereri utabogeti obeke TV ya Ndizi TV utabogeti obeko mtandao Ndizi TV ngaigo sora abeke ya beka bunaboyego twatete na omorobiri ose Ndizi TV nige ekorobereti emerobiri emia itoko brokana outdoor usitokoja angena asole ekarutokoja angena asole ende twasangamo nindo jena asenzemeli egesinga kya maseni twakora litukoreria Jumapili bono nande mbaro beretie ebinda kini bono ndo jena emisanero netorobereti na Jumapili tutaenda nje lakini nene cha msingi manone na litukoria Jumamosi iko mambi yo katokora tosoya Jumamosi saa 8 hadi saa 12:30 ngaitokale Camelback muroberikyo karoro Gusii urban extravaganza naroda banda bangi ba kon family alina I will attend hata mimi binafsi nitakuwa nina attend Joshua ni adima idison David alina ngo attend ya lakini na I think na amesema ata attend ibono abarali bonse ba Ndizi TV no bakale abasani bonse bi no bakale baina givina tumefanya tokora bune atokora igobono tone ngwevyu no kabisa litukolilia alia Betra na Miss F wametu batwandalire mangana matindi sana kono chabasani baode abuna awatakwepo bona makorana team ya Nyabeta na baba akone va mino tutakwepo igobono babo chivu babo kemunto no bakale ali kabisa baadaye na babo sagini watakuwa huko igoli tukodia Jumamosi tutakuwa tumejaa ndani ya nyumba abuna sensemeli ya Camelback Hotel ikutoka sensemo ya Kyoro inkiwa koromo ajumoria tumira no twins bono enachere etiketi yao na 200 only enaro Jose Mokodi na baji ticket na nyode na boku na jiru ticket yao mapema gose wetere SML ya M-Pesa riba na M-Pesa till number 9666651 intir number na tebina riba na M-Pesa wena jere ticket yao gose entrance fee ni shilingi 200 peke yake yani emia yono otebara lero beke emia na mambi wikachisa go beke emia iko kwaka ne 200 wasoir ende totengamo tunengwe itakuwa sherehe ya kubana sana inandoje wamepanga vizuri sana na njengo cha kwenda buno mogeni njengo kikagiane yoko deana ya bara tenena mayo tena lakini njengo la sio kande buno mogeni ali kabisa na basani ndoje na bange bakaro igoli tukoli ya Jumamosi manjumoria agote bina tomoja oise komoja ni goreterwa mange ingie kibano nya goteba ndo goteba ngena ni gotoka bwade Gusii urban extravaganza malida yonzi omaede arena Gusii urban extravaganza sinara alimo inalia areba kobeka hashtag ya kabembeli unowete kabembeli lingi no murobo tindi sana igo no mudro kare kuoka asenzemeli ya Camelback tarikibere yere Jumamosi yeye gojagira saa 8 hadi saa 12:30 woi ngoje na nonye ni timu ya mangara mayena bera ko yairukeli eyemo aseyemo kurwa somo bogani yo Camelback litugelio lia Jumamosi igo team Ndizi TV timu wasani bali Betra abegetalia na team
ekebemberi si team Gusii Urban Base bono kare Gusii Urban Extravaganza because bono ya bere extra itavaganza kabisa ya bere extravaganza niko tukara alia camera bag ngeko garango insist na no tukare camera bag tinta ke dio moje oise ko moja ni gore dirwa mbange enajere ticket yao na shilingi 200 peke yake 200 on maite 200 ya sukari ya 200 mafuta nginta ya 200 no ne sabuni omete omote aba bagora sabuni ere 145 mpaka 2 nini igona sabuni ya wono tebyo yonde njuba bere njo sani batato njubane injuni ya mata yao kabisa rende torena ki togo sherekia pamoja asomo bogani okameri baklitiko lia Jumamosi usikose ukikosa utachekwa ande koko sekeruto tebuna hayo mete ilikuwa imepana sana nindo jina bono na bara ibana kwa detona da yo ikatwikira naria toteba nirende na ngakitogo tenga tunengwe vyuno mambirane tusikoro beri na banda roberi betra jaja se bwato ke Friday mambiara tena nkieke bona akatwali kaneti tutongana Petra by the way atakuja kesho katika bwato ke edition ya Italia Free Friday hao tena nkieke atwali kaneti alia sensemeli ya kamera kwa Petra iwete Betra na kwari ni mambia somo Robert Bwensa lakini ase bwato ke edition ora tena nini umetuandalia asoma bogani camera back tuko lia Jumamosi wo majuma ya kenda utobwati enero Ndizi TV ubwansumu Gusii omoroberio Ensakia Ensakia ni goja kile tukiria Jumatatu hadi tuko lia Juma goja kila chinsa 12 chamambia mpaka chinsa isatu andi mete josho ngonya tutebya na bone Ensakia mete mugaso jakire ko barabuya ngonya kondomentare boda ikaboke ngonya gosuka tole rabanyane wajibosia to kolieta andi to koswa to saa 3 ngima lakini ngonya gosuka tole lakini to akware nikiandaye komyo so ime yumoroberio tutomere ujumbe yao 0792192834 na namba yetu ya studio asimambia bona Brighton wajire bwangake enamba ino dero chakaina ase screen yao nigere 0792192834 boige namba hiyo ni ira sensemo ya WhatsApp na WhatsApp watu mera ujumbe yao wetera sensemo hiyo ya okerero boige sensemo ya YouTube na watu nyora Ndizi TV News abuna watu nyora sensemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital asenzema ya Facebook yaro i-comment digital moinali karukwa nyorende iko watu ikerere asemambi yabonga Charles kuru hotel Charles munali kuru Kikwete hotel tinda SMS yao asama tukanga bere gatatu inkikia bete Charles mamandasi moto iko ngikia bete kuru asenzema yasunika tutumire ujumbe yao toyorore Kisii yaro tume SMS yako Kemisobi motangi tume SMS yao Kefa kurugesima tume SMS yao Zimi na tuti kurualia senzama ya nyamakoro to iwodi ya gesima tume SMS yao abantu bali ya moniali bali iranya bali karantini bali mochenwa bali machuriati inainu bono swai memory abali liya boralia abali liya kumbali mwezi tumango SMS yeno motenga kimanda tutobwatia asimambia abali bonsi barasi wodi Johnsi 49 45 wards as a county ya Kisii tutumire ngo chumbe ino motubwatiti bali barasi je county Nyamira chi ward emerongibiri kaimot tutumire ngo chumbe ino nimotutaina motubwatiti ya asemambi yabonia ena Ndizi TV wansumusi omorobino okorosera itukuliao totethina bono boka tochaka manana tokora manaye kwa totethina leo tumechange ratiba kidogo kwa sababu wakili atakuwa na jaja ndani ya nyumba saa 1 Gona batura endere ko chibosio tujikorera usama gaseti to tomere kero wakiri akodire to tebina ndana ria ndete ko korekana imene isiku ya usiku le bono to SMS ya sesema ya check ya sinini ero tuma ngo tebina nda yebira na tigare tigoro ngo tebinde ngo tena rendinga kitonga kyokorigere bogima bwao sikite kirusko kobosio bire binati tigare ti bitano litukurigoro ngo tebinde lakini ngenda to SMS yao asemambi ya boniga Mwanchumoli na kingano tole amwasi tukiria Jumamosi mapema mbia igobono toma egosedi na ticket yao egalite gotiganse gostosie kere ruisiko go mwanchumoli tole no kugenda nganto chitomira na tukiria ria Jumamosi tunyale usanga amange na maya amange akarororo na kyo igwe tukunya gokururira emambi na togo ikaiga twakoinyoria nga no inyorete bono Jumamosi na Urban Blaze Extravaganza igobono mwanchumoli na kitogo ya uponyoria buna enchera ya moyo gotenga
amangana karororo ni moto wa kuotea mbali ekero gweta abasani bonsi borogongo rwa Gusii kurwa bateri abanyangero toche nonya bali bebipindi bawo active bawo chinyabeta ebipindi kyachire nkumanya beta na kyokonyorwa na kyokomisi ono se komisi litukerio na bora eterio na amanga maya Ndizi TV kwali kaneretie mwancho muri togotingana na yundo chinga ase orogongo rwa Gusii ndo chingana boigo bikore byobo itimbiga ine konyako ene kiwase chinsemo ase ensemo ya kitutu chache south litukori goro bono twanyorete nga na mayanda kero konyora nga omonto aitire goika ago apaka asoire gukotioka ase enka ase abantu bamenyete nabu lakini rende bono negento kyogo ichani sana ekere twaroche nga omosacho yo mobwe myaka yigatwa anyolekanete egakwete ase nyomba yaye ase nyomba yi enkose nkeyo tariere bwe komenyete mbamenyete na abantu bande bono negento kirete nonya abantu baka sagana oyore ise asikiri bautenga konye bara igure nga nkoma na babwateri omana geteiganere igoro ijebesa lakini bono mbama itiki kirete ogokwa kwa mongwano yoiga na ninki atari ko reporter banegenteke na mwancho muri lyo kibwato go ichana nkeringa ninki omoga koyoiga atarenge goko gose atari ko tebya abantu nkikere osenda ake akanyora osirire ninki atari ko ake roboti bono negento ege kongu nonyana abantu mbabo imbachitu no borro bonge ekagera bakamubwatia omoga ko ri bakaramo sunyunta bakamwabinyerere bikeigorende lakini ile twase enakonye tu akairu anya gitari asebona agendete kwenyorera obugwenia kolende negento kyogo chania sana ekero konyora nga amonto agoitwa agoika ogokwa gose akonyora nga akwete agento ribori ndiringa omwancho murigereria ekero omonto agokwa lituko litanga lya kabiri gatatu ayo mwa amate yaye momenyete nere enkeyo turkwiboria nga inya getachiete konye ne nyomba yaye siekirerio kato kwiboringa na kimoyo nde siekirerio kaigero ora ndora kongonta okonyara teliko igorwa no nabo okotebya abantu nga yana kongontire moyo nde na nyode nga tekali kuigora nchungo monkonye igobono mwancho ndegento kyogo ichania sana bono rende bikore bunebyo nebikore ebibi bitari gonchirano ase ekenyoro bono egirenye kenyoro kirikage tunyansi kerike gotoka se county ya Kisii imeye bunge ya kitutu chache south bono na abantu bali na majanda ase bono abo tukibwa chakiwere ndekirete nonyana ogosira kwa mosacho yube myaka ija igatwa nabigontro chenga siasa ase county ya Kisii nga teraba buje ikagose terati gwa maega ekagantro chenga abantu bali asense osabanyali bali ensemo yabanyali bali bono basokire bali bakomocha nere Robert Mondo jora makonyi bo mugavana bwe county ya Kisii aso kwaregania abara ibande bakorwa abande bali kurwa se county ase kyama kya UDA na bara ibande asinka yaye na bande basokire komosira igobona se moya siasa gosase abora ibwa county ya Kisii abara ibo kabanyene mbabwate engusana no geteiga engusana nagante kwane kiwa nduramanyanga bono ngogocha konye kora engusana neyega tukabuga matukali monogeribe bungene ne mo speaker era Moses gwetangura liri ababwatane tiga tukaranga bonde bintu byabeire buya kolende mambi ya nande bone kamanya gwateka oikaboni ga bado ntoramanya ngoyora ache ko tubwatania osora bwatania barayiboka babane abarayiboka abanyene omwancho muri kineke nteto manyanga nabarayiboka abanyene babwate ngusanano nabo igono abarajana buto koligereria abana nabuno na abana baitu bakoligereria batenga nteto ko bomurayibu na manyagete akibono roche ngababuka bawe Ensakia barokie ngusanano yabo barokinga mbalibu yambabwate bwa matebuya bono ntomaitinga ninkikere nabo igonto bwato kwegena nga mbache ka kwekora engusanano yabo babeke chingana cyabo ensemo bakolera abana inchibe county ya Kisii ekero koligeria ya chi county chinyinge chiri chibwate chingusanano eiga abarayi babwate chingusanano magendo tali wika ase county echo magendo tali kolekana buya ase county gose chi county echo ekero koligeria abarayi babwate chingusanano igonere buya barenge gochamo ase genkyo
babwatane bakorane bagayana amaganabo bakorera abananchi amagendera kyagera abananchi ntwe tobegete kali buna bamenyi be county ya Kisii eligo to wakilisha gotokolera amagenderero nabo igontora chenga ase ward eri ibeno omo MCA na Steve Arika bakubwatana bakubwatana ajari nigobono bachageti beno morobiri obukubwato kama somo ayechi computer gocha saba sae omaite buna momaite boniga alimere mengenerera chigosoka eri okora chi machine yani omtandao digital emagana digital bono emere motali okagasi yamagoko yaya kubwata computer kawiga noma obwato bomanyigoro ye computer naboko nyoranga kwanyora iremeremo igobono nekero kerikia sana ase wodi eri ibino tochenga abasae bono bachakire bene morobero yobo ba masomo computer ribege digitali ase bona abawo chikwemanya mange igoro yekere emiremo yekerero agosomi wana kino nyora apply none chigasi okorige chigasi ase chinse chesu kore Kenya lakini okoro monte gasi ore ense ya Michael ense meya moyo kwerige ya ngeria abono ndochenga serikali county ya Kisii bakumatana na neli ya ewodi ya ibeno bono bachire nkuma bona ali bona ina toganeti okubwatana na buno ko erinda abasaye baito basaye tonyole chigasi tari lazima togenda mchengo bono yana bokwenda nonyena okorige nona akasimika oiga kwanyora ko kwerigerie egengeri yao kwanyorera asenchirere yabene ekiagara kwa irubu manyobo iga ogosoma masoma ya kwa iru na digital baiga yechi computer ya digital bono nkumanyora amange igo bono na konye kubwato muibori na boko ene kinga muibori obo chakire bena asama soma ya computer irunyale kumanya kikigendete nabo igonera manye kwenyorera chigasi chiri abandi barachikonyora amatuko ale motwe bomwancho mole gotumanya ngano torasobwamo genda gotumira SMS ya wetera sinamba era screen ejede 0792192834 ili tunyale usanga asenchira ere yobwamo nabo igotobwati wetera sense moye mtandao asogotonyora asense meri ya Facebook na Ndizi TV News Digital ili nyale usanga amona ntwe yamo ase yemo nabo kubatoka comment yao so jumbe yao asenseme ya Facebook bokwariga ni babiri batatu ogoso babiri batatu asomoro biri obwensa kina bwo na bawashia elio abande bonsi bamanye inkikigendrete nabo iga asensemo ya YouTube tunyali na Ndizi TV News elio nyalo sanga amo 90 na asensemo ya website tunyali na www.ndizitv.net elio nyale osanga amo 90 sebali barasinse cha Michael amashabikeito ansi bali badi team diaspora mwensi nkobatenga karibu toma SMS ikiagera egotorega iga asengencho yainwe piazanu manchu muri Ndizi TV ayunansi agendrede okoreka na isike usiko natagana kwera sense moyebiro asense meye ibino buna Dorcas atebire no murubiri wa chill oyo ochagete asense meye kole no murubiri oyo nigo konya okorekana asigitike usi stadium kole ndo mo MC we wodi ya ibino murubiri no gendrede akali question mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbara tibino murubiri oyo tiwende mashinani nagiagerete umurubiri oyo agile digital program ochiete asense moye bino ende gosomia bana osabasa tari basaiboka mpaka none muntu tegosoma mangana a computer atete ko manyobo manyibwe computer amangana yekerero atakuwa anafunzwa uko alianse moye bino kiagerete murubiri wa chaki wali tukirigoro asense meyo ya ibeno asabasa bawo konya komete ina korengana stiwaliga ni atete na ene arrange yamo yogo konya basae konyora magiri ayo anene karbar utumeke transport nyingi ko ruibeno mpaka Kisii town stadium ali bone kabairerwe umuroberi yo angenanga ende banyora masoma yo agile digital program asinjera yemo yoko someria mangana a computer asinjera yekerero ayo naraendeta se wodili yebeno asenjere ya mogose yende omwanjwa omurigeria ena Ndizi TV wasmusina takanda gotebi igoro ya alina gotebi igoro ayebiro ngote igoro na gotebi ndu bitano na ki otakire koba ngote getangani walk your walk yani goikota alini nkwani ria okwana abandomeno monche montonje ninwa na nekena ngote na half a plan goikoto ale plan ngote bina goika stay focus dia sigo ase egori rutete konyora ngote na land kurwa se mistake ya bande ngote na omonto mongain niga kolani kurwa se mistake yaye but yo mondore wise timedina de Joshua ndina clever man
and a wise man. What is the difference between Joshua a clever man and a wise man? Monto mongaini no monto bwate wise lakini naso munwe kenyamando a clever man ni akora ni kuro mistake yae lakini a wise person ni kuro ase mistake ya bandi bono litukoli yale rona tango mentere ebinde bitano osebine ende tokole kuro ase semi ento kende ngo devina develop the right attitude, be positive, yani attitude yao towards your colleagues, towards your friends, towards yao will attract people, the right people to your life. Yani attitude iliyo bwate attitude yone iliyo bwate no na sigas imeto mondo kwa na sigas no mwalimu wale no ngende tabu attitude yegas iki attitude iliyo ratwale ase mirimo yao, it will attract you to the right people. You should be positive. We coca to be positive. And to kende giata no cabere, canona mentane guru vigoro, nena kim. Cultivate a smile. Smile when it's getting tough. Smile when it's hell. Yani, tuara omogogo, tuara non smile. Ndrogo nyone binto bia kongire. Tuare smile. But a smile yeve a smile is genuine. Meto mondana ko sekera busaigo. Tu yani ako jiri but ndani yake kuna kinyongo, so you should have a smile, a genuine smile. Kwa chenjire attitude endo twara ekia ne smile yao yani umondo wasiogede umondo yani olebia go make sure no go extend yole ebinto bya obe honest obe happy and onyaro kusuka ujibosio ase obogimo egendo kende ngena be cool. Yani kabomo kanyegu. At work you should retain your cool at all times and no matter what, never even lose your dignity. Yani kabe omo toereru omo kanyegu ase medendere na rali kura dorigena atuara lituko li kanyegu. Na ni fresh sana lituko li kanyegu li toereru. Igobo no na ase mirimo yao be cool. Omondo na akogosera you just be cool. Mondo na akora yani kabomo kanyegu lakini only main part utali wana kutoro the dances mede aba toba kuru abantu barena obukira kwao bako take for advantage. No kabo motoera lakini don't tolerate nonsense as nonsense yajire egine gento kya gatana gento gya kianda kandi tujokora speak well yani twara chingwana chire chiokoreta murembe wherever you are kende gyonse okora Dema kokora chingwana chiralete omore. That's why we say na speak well. Kwana chingwana chirijitarete a problem. Don't create a problem and don't trouble a problem before trouble troubles you. Yani dego jago mete beze enkwana nerora kwane erete libere. To deona oro meme ni kiungo kidogo sana lakini napoke koreta amava. Iko kabo monto mongaini okokwana buya. Tukwana ogecha mondo tukwana usari kintu gete ikobono tema achingwana jaunga gyuchibeka andonsia soberede ase emirimo yao egento kyo mwerio ase mambi yabone gasense moyebiro yiko mibone kyana jagite igoro manya ayeningu know yourself manyango ayeningu ukijua we ni nani manyanga kietemba ya ere attitude yaonereriye ngakiore ayebie ko munyene kama mimi Brighton na kingue manya buna injinya bende ngakinge manyede ukijua peke yako character yao iko kwa manyina kiko survive na bantu bandi. That's why I tell you botambena character yao ni iliye kerora ebieka ngakiogora ekerora ebieka ori no na gasi ebieka ngakiogora nabo kwa mumenye nyombe tarabuze weekend ma uwabuze karabwe bagoje ibonere character yao ekero kwarugire nko nuwa mora geresa esubulimi ode njidini kunya kupeka sani ikyare sani ko bujajire ora geresa esubulimi ori guru esubuli ibonere character yao igobono kore manyango omanye strengths yao yani chinguru yao nobore ubwao okumanye binde bibero mwanju morera abono watobo irobogimo wikomanyena omanya ebieka ngaki inyomba ndagete kwagaje obeke priorities yao igo kwa mere strength chinguru yao na weakness yao igo mwanju mere emanye garogwe manyira ebieka bono kuba you have a realistic image yao
Umuntu takumanya. Oi manye. Maite aibia kanwe maite kuna watu wanafali. Unajua wanasemanga mtu akifalia ngozi ya kondo. Iwo muntu ne manyete. Lakini bona abegetheri hiyo liye ng'onde lakini ndani ni umbwa mwitu. Iwo mwanjo mwenye karo kwe manyire utafanya kitu ambacho kinastahili kufanya. Ige manye kwana buya kabomo toereru korege ntukirita kerego kora atwara ebirengere libya boss to mind ine ero develop the right attitude ebina bionsi tware smile obogimo bombosa metengo ka twatwa tena obogimo bombosa ragera obogimo boromete etobu bwate tumaite mambia tumaite mambia kikere because yemete now the getabu ngere ngo jogosomera kiriki getubo engi kwanda bezana egentongere omondo atubire mwanya banda atubire ikomono mwanjumuria ebina na gosomirina kore manyango ayaningo ayuna ayebiro asemambi yaboniga Umwanchumuria nere buya bwimanya ayeningo naboigo obe omuntu obwemanyete kigima ugandra gutuma SMS yao wetera se namba erese screen 0921928834 eryonyalo tumanyanga no tore ase enseme yemo gusino tara ase page yemo ase omurobiri obwensakia emambi yabono omugeni ito nere higerari wakili ago tumanyanga nabago araike onyorira ke igobona arachigucha chinsachiri cha botambe bono igobone to gochikogendera nemirobiri yeito buna botambe Brighton abona atubwatu keire eri ukori nyengo se SMS gotenga bona use kubwatikana nebitango bitanyale kunyarikana bona okangana barache anyoru gose aike chinsachiri icha kawaida ko mwanchu muri kutenga bono na botogana tenemero bidio buna botambe tirati na kene ngyo yasukire bono ne togotenga chinsago chanchiri icha bena ense ya monenusu igobona ntochigo cha ense meri ya kabere ase bonto ko cha sense mo ya magazeti igo mwanchu muri ende gotume SMS yao uchumbe yao gotumanyanga na otore pamoja mo ase mo goika omoerio obomoro bidio bwe Ensakia ase emambi yabona nabigongo ndatara sense meri ya check igobono enkukumanyanga to basa konyorwa bindo chenge birombi gasa ine goikange asense meri ya check temango gotoma uchumbe yao wetera sense mo ya Facebook asauti mina Ndizi TV News Digital nabigo toma SMS ya wetera se namba ya 0792192834 itu ikase meri ya check tonyorenga no tore asobwamo twanyara gokwana ni metense meri no to gokwana ni no to kumanya ngano tole pamoja to manyanga rero yonde koranga ataranyara kubuka okoranga rero ta estima nyare ngeboye na to kumanya oli buya ekiagaranga ntubona tolegaiga Digo tolegana na nagotinga asingencho yao na kitogotenga gwatolikera SMS watu tebinga mbuyoge ndrete na litokwe igubuya ekiagere kirole buya na intu etobwate omogoko yoge ndra gutuma SMS yao tunyale kubwatoka ase ensemo iyo ya check na wewe mwanchu muri kumanyanga bono Mbura yelnino negende tugutwa ase ensetu ya Kenya na bage kora irano nyane ne lituko korwe chaka gutu ndo chenga ase orgongo rwa Gusii tali chinsemo chonsi korende ase nsemo na ringe ni gondo chenga ase tukori igoro ni go ya temete kora kera lakini ase chinsemo chinde ne chi county chinde negende tugutwa ni go ya salire nivo enyinge mono ase abanta bange batikiro batari ne chinyomba ase amaro irari a kipindupindu chimareli achabere chikolekana wateka chinga kechiga chiembura yelnino na bego no nechinyagitali boni gebi uno bono biko boka chinyagitali bono chikonyara abantu abange bakonyora nga ebi uno na bibire bimogete igoro Niko mwanchuma kotenga bono nechinga kitokwerinda ntwabanyene tuligirerie na bayiga serekane ntokubwatuka emeroberio yokwana kinga nkorwero bokonyi ochia ase abakenya ase gose kubwatukana nembure yele ne kyagara mbago ikaranse igabarigaria abantu bakonyarika ekyaira abantu gwetanira chimisano bakiru chiri buchimisano bakirwe nembure yele nino banyorire mechano abande basirire
abande basiririe nibo etugo yonsi chinyomba ona abantu abange batigarete busa batigarete busa mbabwati kende abana mba maitinki bakori mambi mba maitinki keocha kwa mambi nona se mabakwegeka kende tikeyo igo bone serikali ngento kobekemero biro igo sene ngento gukora chinkwano igoronga kibara akonye abakenya abari bagendete gwakwa nemo chando yo bwembura yelnino amona ndamanga ngento kolekana asenseto ya Kenya chinga kitoro chenga engana ya housing levy ne gendrete gukwanerwa ase chinsemo ao sase abantu ao mbaga tukwanira higoro yengana ya housing levy yatinitiwa ne kigambiro ase baete serikali matukomero ngene na 5 oikachitariki 10 omotinyo mutangani enywale serikali gosekonye yabwatengane ende gosiyale gochigopinga enyale goikagali na gopinga gosiyale comment gose yale ko gosira na bekonyala kana ometino ne serikali chenche birengate nga bono na batogo chenchi go chega kyagera mwete serikali yetubunere na bebe ate emero berio emiya bono ntwara chino mo nere land CS nere esta waume ona tetenga baliba gose bali geta abantu bakobakorere gasi bagendere ko babitura chibesa chiricha housing levy 1.5% robono ara tetenga egendere ko bitura ko babono koranga koika tumanye inga ibone berete ebono to gwendra ko bitura nto abakenye twago getekere twigwete ke ambero kya teneniri egose kyara tebiri bono batenga eyega igerma mentioneri chiko bona abakenya abange abana babetera bago getena bono motienyo iga bono nturigo chikobitura lakini bono ero tebirenga esta wa mautenga abantu bagende kubiturwa chibese cyo weikali tukoribone kigambere ko bekabene gose bawo chigokora engane yutare 10 turamanya bono bado ngogendra bawo chikobitura gose ngotigera bari gabu ajo sinto chikumanya go chimotu agekera wakili oite aikire kolenda inari gati ari agendete okorekana ase enseto ya Kenya nabo igonto chikunyamanya mono keto ikire chinsemo chiri cha magazeti ase county ya Kisii na mange agendete ase county ya Nyamira na manga agendete igobono to basogo sukato basogendale tete kwenda sensemo ya check Brighton ose tora kuonera ayale asero goborwa Gusii na sisema ya check ikere bitu bya kire jimyo gete to kana sisema ya check agingora ko nyeruna inyora sisema ya camera back dare mbili yire Saturday ingire ndora nyorero inchororo ende torigire rina ki togokora buna togokora intutwe buna tani mejinde yakora buna intwe inero Gusii happen extravaganza Betra na Miss F batwari rina litugelio no tokale le camera bag ojagira chinza sana iso to chamo gasombaka chinza 12 nenuzi gotomocha wisoko moja nigo uranyuru nyona ni shilingi 200 joka okwe na jire ticket yao na gochoro ende to tenge pamoja shosho down the ino akare nyona na egesiga etimweli ya Nyabeta nade ndoje no ere bionzi baba chibu baba bonsi no bakaralia bakwana kina litukelia abiri to moja enajere ticket yago na 200 dir number bekalia Liban Mpesa tir number 89666551 amuno kwena jera ticket yao ekero to chikosoa asensemeyo ya Gusii happen extravaganza na odena litikolia angyo na bonda arangeri Petra achache ali asensemo yebwatoke gyara yebwatoke team no tokara na bonda je morangeri acha to daina nkendo keke atwariganerie asensemeyo ya Gusii urban place gyara wika to ende turigirina ngaki twenstogotenga tutanengwa vyuno kweli hiyo ni siku ya Jumamosi ikoto mmoja kutobwati kera enero Ndizi TV obwansumo Gusii inero emeroberio akwariganeri kabisa asenjirabe na otebina Liban Mpesa dir number 9666651 ikobwena jere ticket yao ya shilingi 200 peke yake ikiera hicho imate tokora no sukali lakini tutonyorane litukelio asensemeyo ya camera twenda asensemeyo ya check majumalia torembare baso ile meyo mori medena automo somi Susanil ma white Edwin Morali tunda green omochokoro onyasinga makinu getuma bitulisho soro abigeri nyeusia omoikoyo junior obwa Ombuoli Calvin, Erikio Soro, Henry Ochoge, Rosa Yona, Delis Mogoi, Daniel Mboka. Bungati hali baso ile meyumoro wiri Kirande Dennis, Dereso Mbogo,
okuguru kwembata radio seko amona abanda abange noje bana mwasoire ime yomuroberio bwensakia bono mambia sana kwa uchumbe yenu ikamwere chinga chino asoko like SMS yenu asemambi yabone tari raisi umaite koboka tari raisi nane kwenda kina kualikira SMS yao na tari raisi kwenda kina wasoire asenyomba ya Ensakia bono mambia litunda kinao thana from Karen Nairobi ngote Nairobi Kenya au te abana bwa kirebia Ensakia ababonsi baso ime yomuroberio Adero Moikoyo Junior Anthony Lagori Jones Bundi amenya Kiran Dennis Embusuregia Shira Kemto Salomo Nyoni Mama Kerigan Emiri Mongare Mature Tule Jared Diruma White Engenengani ya Grace Rameke Obuya Douglas Ogega Daniel Onkoba Steven Nyabere nabasoma bonsi kyagera nere utangana koigora egesieri abantu bonsi bakianungu bosamaro litukoligia asante sana lituna green and nero yo nere inasomira asante omojogoro nyasinga na forum live from Kirigori town pamoja nokoro kwembata chimba bachinko amana bantu basoime yomurobira asante sana Dorvin Moraha then good morning Brighton Dorcas and Joshua always tuned in watching live you loud and clear it's another a new day we are in we are alive, we are joyful, we are blessed. May I wish my family, parents, friends, and all fans of this TV, without forgetting my enemies, to have a wonderful day and a happy new month ahead of them. May God bless them. I am in Ensakia botambi mpaka mwerio nyasaba seni botambi Brighton ni timu ya ino yonsi asigasi engia moko asante sana Adolfin Mora Susan Liluma White out there watching live from Kitutu Masaba akuna sisi kurwasi county ya Nyamira Tomo somea na kuruma bajunyaiwa akuna sisi adena bwa kirebuya Rebecca Bochere oina adena God is good all the time and we will thank God for the gift of life bwa kirebuya Brighton Dorcas na Joshua na masabiki abairi abasani bila kusawa wabisa bane pamoja na umugaka oye Karen Korwa Katal Joshua na Faith abana baye wishing them litkuli kanye kwa asante sana Rebecca Bochere oino eno kumochera tena good morning watching live from Isepania border bwakiro yakigima kongokaneri mama ominto patsheba kwamboka ole biombe mwanyabando atware emambie ngia pamoja na team Silent Batuare emambie pamoja na wanafunzi wote wa Border Area Academy. Asubuhi njema likizo iko karibu kuisha tibeba agosoma Teddy Bravo atatundi in from Keroka Technical Institute na musha akarikotura moswati omwabo channel nyanchoka na mamu mwabo stera bonari ya kwadina baboke paso ime yomoroberio mboli Calvin ni yako bado nimeiona otana watching live from Murongo tuned in kama kawaida Thomas Sabo kadena kurwa waitaka Elia let me wish my mom Dolis Kerubo Janet Mose Evarin Mose James Mose Thomas Soboke ukiandika beka chikoma alingo manyana amalieta yumonto diadire lakini acha nijaribu kusoma Janet Mose Evarin Mose James Mose Machakos Jacqueline Machoka adana Kisii School graduate kwamboka Nyamecho Primary Kenya Frevia Kerubo Happy Kids Junior Academy waitaka Happy Thursday morning Plata Brighton and Dorcas Kemuma asante ukiandika andika koma ndio tunajua kwa beka chikoma ona lebo Julius Omosomba adana as usual present from Amakara Settlement Scheme Nyamira County current at Keroka Technical Training Institute abangati bali bana tutumaje SMS Dorcas yakienda kusoma sa Facebook karangori rijimwa atumire asensemo yesim Teddy Bravo tune in from Keroka Technical Institute na amsha my sister Shane Nyanchoka na my mom Stera Akrustera Abonadeli na boigonere Asusiridu Mawaita ta watching live from Tumasaba Teddy Bravo tena ameandika tena watching live Justin Abuga Bonya utakorwa suko skisaju Kajiado pamoja Thomas Isaboke good morning brother Brighton let me wish to all my family members in Sengera Bomachoge Church happy Thursday morning asante sana Thomas Isaboke Ndizi TV news good morning brother Brighton please try to bring to the governor of Kisii County and discuss what is going on there things are not well there kikuna shida so that atuambie Thomas Isaboka utenga turarigi mu governor we county ya Kisii ara chache ntocho twene kinga twaikira niriayo tikatolea beka emerobeli bene Dennis Mogoi ata watching live from Nyabitunwa Sarigo Edwin Machabia ata tune in from Nyamira County Chebingombe wakilisha show asante sana moture turura Jared
ata watching live korwa Nyachichi Secondary School. Asante sana. Rosa Nyona watching up to the end. Asante sana. Henry Ochoki daktari ata korwa Itibo City Kisii County niko ndani tune in pamoja. Asante sana. Mzee wa Mastingo ata naipenda sana Ensakia. Asante sana mzee wa Mastingo. Mochokoro Nyansinga ata following from Kirigold Town pamoja na Okogoro Kwembata Chimbabache Engu kwa asante sana. Beatrice Osorata pamoja asante sana. Ya Dolphin Murankwanya soma. Teresa Mbogo good morning Ensakia watching live from Saudi. Asante sana. John Kimatata good morning Ensakia. Asante sana. Ochara William beautiful morning Korwa Aiga sense Kisii locked in. Asante sana. Ona Peter Ongeri getata korwa Bokibarori komo asante sana Peter Ongeri. Waziri mkuu good morning brother Brighton na Madam Dorcas Wakire buya Gaki from Doha Qatar watching live. Ensakia asante sana waziri mkuu. Gendera utuma SMS chaose chise uchumbe ya wase moya Facebook tunyana kwenye bwatuka ase enchera ere engi ya kegima nereto ni Embese group ata Hai Ndizi TV show ni kondani na Caleb Obara korwa boige nyatuoni etoni Embese watching live amo na Lena Nyabuto abana bana Shylock na Nerisa rituko ikanyeku. Asante sana Denson Nyambo Nyancha ata pamoja Nicolas Korwa Nyansongo stage niko tunda. Asante sana na boigo na ndo irani ata Nicolas irani ata na Juliet Oya na bana Sheri na Bill Daddy Korwa Nyasongo stage niko tuned in. Asante sana. Asante sana Nicolas Grace Ongwe nyata good morning Brighton na Dorcas getting you loud and clear from Kijauri Nyansiongo na Kefason Bosire Lucas Raisu Super Susan Mirambo Grace Ombaji Steven Oyendo Fred Mosima Zakari Makori Moginda Edu Muzazi Nyamache Witso na Dennis Kirandi Eshe Kibanda Isaya Nyabuto Nyamasongo engineer Caleb Lilian na boygo na mona banda teba na Elda Samuel Onyego Makindu getumata abarari abandizi TV bwakire buyekema omorai omuyata dikorama omokungu ase abana bare ekero abarai okay erabono ene kerengere kyayo tenga baraya bayamba dikorama omokungu ase abana bare ine ya Makindu getuma ibirengero bya na biti sosorata pamoja atomo somikoro abo Okay, ya Makindu otenga abarari abandizi TV bwakire bwakya buyakigima omorayi omuyatari korama omukungu asabana bare ekero omorayi akorama omwana b'omonto echokora naki akoigwa korwa Kisumu umbuya abokiete. Asante sana nebirengere byaye Makindu getuma otenga morayi omuyatari korama omonto osemwana b'omonto akera abana barororo inere tumire korwa chinsemo chiri cha Kisumu Makindu getuma nabigari nyaosi korwa chitago hemanya libali masaba bwakire ngotoma engora ya nego chase omoche okarani mabiria ase okomosiria omwana oyelona dikarani Nyasaye abaye oboremu na intutoko watomera engora ya itogo cha ase familia eyu asogo siria omwana obo omoikoyo junior tari tunda green. Thank you. Okay akomwakira ya mano itunda green. Asante sana kendo mwacho muri gotuma SMS yao tunyale kunye bwatoka mbeo chinga kibune chika tukubwatoka echinde tutaranda zizameri yomotimo kombia sana Makindu getuma ni birenge bya yaru lakini nugo kwana kwande okorane na ero kwande goro yabarai ekero muraya kura moyonde igona benga monto kura omukungu asabana baye igona batete yo nere Makindu getuma. Asante sana kwa ujumbe wako cha John Ombata na watching live from Nairobi Kiambu County no alimi yomurubiri abungati abari batumire SMS yaba semambi yaboniga elikina umetuma agento getabu timatingere kieke watoma lingine watoma abu timetine yake lakini sawa. Hiyo ni sijui kama ni ya wimbo ama ni ya nini. Leo si siku ya wimbo. Eliki kama ni wimbo unakosea ama unaotea. Lero ni tuko lieli chiko. Utegezo bonna ngakiro ai bono jino ne karabara ai bago nyako sunyundana. To kora to debi na ne kerengere likiao. Matera ntoka ne trakini chuma yere mambi. Igorende tuararo na kitokora. Keri estera na kurbo bas nyaboterere amolioka na mama Meli Nyarangi. My son Eugene
Brighton. Asante sana lietali anena Arabu pia sana Kelly Steli genda utobwatia. Jared Kebaso Orango from Mabundu morning na waweka ndani ya Ensakia. Adena tobega timu ya Ensakia wafuatao. Vires Kebaso, Alvin Abuga, Bradvin Olango na Kwamboka Kebaso tena aba obabekire me Ensakia. Vires Kebaso, Alvin Abuga, Bradvin Olango na Kwamboka Kebaso baso ime yomoroberi. Morning Brighton Joshua bwakire buya emambiengia omonenya sato anjeire twaroreri tukolia lero. Thanks sana ase ayebiro. You normally motivate us a lot. Wishing masabiki wote wa Ensakia a fruitful day ahead. Kurwa Nyangongo Junction, getting ilo nagiria oinere Sovi Kemi Motange. Sana Sovi. Sovi umesema ya kwamba tutakutana siku ya Saturday kweli. Akintara ore posta yake watebana you will attend. Tuma picha yako oroseri wali tojebeke mitandao na wewe utakuwa mmoja wetu. Hiyo siku yenu kwanya kwa moja aseji function digital kwenda. Kemi Sovi Motange ajawahi kosa. Kesto njali. Kisii aro sijaona SMS yako na eno karo sasa kwa ajili marathon Nairobi lakini marathon njaera ntumire ngonde ina utakuwa huko mete tunatoka na baraibande otebine no ene king tutakuwa huko na Steve Alika ngoma tebinde tobe ro Rose Mujima tena umongina Edermonte kwa Nairobi by Brighton. I salute you all on this TV. Ujumbe Ensakia mbuya atena ujumbe Ensakia mbuya mete Ensakia na ribata vitamin D kabisa ekolete neji basu ekone kina twawikira senjira yabenu manjumure sari bire bito bya mnyogire tatusio miasa mirindi studio to koirana tutendana na check pa tutosasa zemya magaseti ekaro wagiria tutabina ile no more time yaga okora bone bina na bora bya sukigo jibosio ose bya ba postbone de gono agoja asejinga chiri chiaye chabo tambe diko nyototakira kubune protocol yetu kuri ala era kinende wakiri amesema jinsa jirija chabo tambago jabona chagoja ikiandu wataka kufixiga aje lakini wametuambia jinsa jaya na chao ikase studio sema mbia boniga eline tokuwa na mangana yerichu konde to moja ko tobwatia ustosuka osiko tukani yoreterwa mange tokwara sensa meri ya Joshua akora bune mechende akora bune to kora tari bune mechende akora ende tumanye koirana tosasa sensa ya magaseti na ande tumago endera na check yasema mbia bone kemne digisemba tinda akora SMS yao najua kwamba iko njiani David Kimordinanyara na John Kimordinanyara nimedena ngoja jire asenjira ya ben nimedena ya meeted mheshimiwa meeted nimedena SMS yango chere asema mbia bone babo nani medena ya karoko nganya ko ikote bye kinyuru nangu nganyole sawa twenda sensema ya Joshua utatokoirana tumakwenda sensema ya magaseti asema mbia bone ene on this TV bwansu womouse. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omogoko ekegeni kali moigo omuliyeri ya television ya Ndizi TV umurubiri Gusii Urban Blaze uyungo kirakira lituko lya Jumatatu wika ijuma gucakira chinsa isano isetwa gwika chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima w'ubukuru mwaka na bwigo gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera y'abasaye Nawakaribisha katika Gusii Urban extravaganza. Utakubali kuja Jumamosi asama chama ile Akamen Park. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza shitariki ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Akamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Penkiller Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msanii Jeff the Puja na Bandabange abubagendrete kwilikia Mbikere naroro na koreto mogoko gucakira chiza isano nise tuchamugaso gwikarigo robe
bono ayibunu mwanchi wabateriaba nabo igwo mwanchi w'omurubyo Gusii Urban Blaze twari tariki y'Ugwikiranaruro iryo yariko basira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guswa Kisii asichina mbichi iryo manyamange ebesa yogo soiraruro nichishiligi chimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbigia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobari certified chigari chikolire maintenance wiya nigoba kurwa basic mechanics mbabu atibirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bale A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bale omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya naboko bakresime asichina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Gocha kirumu tinyi 12 ime ya Ndizi TV ime na isiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kageire kobanero eyabasacha konye motoro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire kobana eyabasacha umera na nche Dorcas Kemuma asomo ere bomo kongostengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba ime ya Ndizi TV eri tumumanye omokungu stengo ningo womukungu stengo Jumatatu jinsa ibere chabo tuko na Dorcas Kemuma negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Napoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Pia mano mwacho wegetaseni Ndizi TV mwacho morigeria gote ngambu ya monaso gochora Ndizi TV ko bagitaseni kyao kyabona mambia asomoro biri Ensakia astoka sene gosanga amange ayo agendete ase orogongo rwa Gusii amona isiko nabigone chinse chonsi chiri chitwetane na sense yiga abo atanga ni mwacho morigeria na kwana iguro ya land CS ne Alice waume ngosabo kwabera abo asenate ba Esther wamo meta marieta na bakochia awo kolekani abantu ababonsi nigo bamanye kaine bono okonyana abo kolekana
na ukonyora gwa kwaniririo yegarikari oye ono ngosaba okwabera bwasa atangani ni gakoro konganere CS Alice Wahome bo mwancho bole ne chinga kishine gotenga bono tokwenda aseyemo oche sensemo ya magazeti tonyale koligereria na ya aire oborito aire molekeire asenseme yega ya magazeti eri tonyale kumanya ninki kegenderete ekyagera magazeti nkuimukiara mange kegima alikire nabo igonkolikere nonyankuru achinse cha Michael igoto basako suka bono chinse chitocho kumanya ninki kegendeta sense cha Kenya na chechika na bwiko nabakwenda gutuma SMS yao wetrase namba erase screen ejwedo 0792192834 edio nyale gotorikera uchumbe yao woso SMS yae nyengi onyale gotebya naki omeroberio obegete yo kwebangari tukoria rero na boigo Ensakia no begete babere batatu wasoire no gendrete kubwatia aya twabire tugusanga korwa bwatangani ikatwasangira mange ayebiro konyagweta bona boko so sensemo ya YouTube abonya gotubuati korumaiga tinte tiwo eterukende na Kindizi TV ebere tororo konye kwa gose andake kwanyorwa kwale gokama gwachi gocha kwanyara gose na mangana twa kwanira gweteire bono goswa YouTube asensemo yonyo asoto na Ndizi TV News abubono onyale gotubuatia korwa ororo naboiga sensemo ya Facebook okotemina Ndizi TV News Digital abeke comment yao gabu so ibabere batatu asomoroberi gose aligani gose bakwani tumanya na makwani na no kubatokana na comment na kiuchumi ekoirete nonyene nga kirucho borai county ya Kisii Nyamira na boiga sense ya Kenya ayonsi nabo okorwa uchumbe yao nabo okorwe birengera byao kuna butambo mwancho murigaria ni gongo chana twara gazeti ya Daily Nation uwe butambe na jirongo twara gazeti ya The Standard mwancho muriria ekatote bana kenda gututumira uchumbe yao ni jempusirengia na enda gutuma uchumbe yae wathano arimi yumoroberio enda gututumira uchumbe yao asemambi yabone enda gutubwatia kaltoswira sensemo ya magazeti asemambi yabone ase gazeti ya Daily Nation page ntangani ni gobono emolikerete ikoro inaki aba CS babere aba waziri babere banyorira sa kongo kubwaterani gwa amona amafuta ayo amanyikanyira cooking oil scam bono ase aba cabinet secretary babere naboigo abanene ose abaraya ase prastato bono babere bako butwa emeremo ase tukibogenda tekokorwa igoro ya okolentwa kwa mafuta ayo isaine chibesa 16.5 billion ayobono ase enchere itamanyiri yani itabwenera tigose ase lichiko litabwatiri gose mamincha yerichiko abagoteonga irregular importation igo mwancho moligira nabono abawaziri babira benyodra sakongu amo nabarayibanda banene ase serikali ase bono amagutayo abanerete gocha gokonya okeania obogima gose amagori ase enseto ya Kenya ase boigo ebinto binde biregati ya mafuta yo gotatiga mafuta yo ngamoneskari awo amochere amone bituma ibono bya bete bikorentwa mamincha neri chiko naboiga ase page ye entangani nigondoche bono boige molekerete igoro ya omoraibe kyama kya ODM nere Raila Odinga ase bono atebire gose akwandina nigobono semo ya opposition yere azimio la umoja bono yaganiri referendum edioko etia ebinto ebibere bitatu ibono byaba bigokwanirwa ase ensemeri ya bipartisan talk ibono ya era nabo igoro botu kubwatukwa iki yaita kolende gendrete 40 aliberera gose engusana no aigati ya Kenya kwanza amo na azimio la umoja ase keriba taraigwana ebinto biri bya kwandete anena aso okoligereria uchumi ya Kenya nabo igo ase page yiga ya entangani nigo boigo emorekerete igoro ya naki bono bali babegete petition bagisubegete ngana bosi obekegambiro igoro yogoteneni kwa obochori bwa boroki wabakera sinane bali bakora kera KCP bo moelio amatema yobono nabwate obotutukanu ase bono abana mona baiboli baigete bosi obekegambiro otenenia igo yogochaka ogosogochaka kwa bene bo obochori okugwa gwechiskuru okwacha geteri tukoria Jumatatu chitariki 27 nigo bono
bataranyora gusomwa esoma igaye ekigambiro guse koti itatinenetio ogochora okwo chikuru nigo bano ogochora okwo chikogendera nigo bano selection ye chikuru negendrete ase orocha abantu bande naroche gorari mwana ronteti ngero nyorire otomeiru SMS nga eskuru ago chikoenda igobono selection negendete nonyaba igababwate amalalamishi abo igoro ya matema yuko makiwa ase gatija bande barate baboltie serikali wetire wizara yichisemi gotenenia matema yu osegotenenia bochori wechikuru chese secondary na kwa makia matema ya buya ayenegatiye bintu biri babolitie amatema ya airoli ko makiwa asikeringa matema yo tabwati ibo boene buya kyaranga skuru nchire chibekeire nonya na amaxi yani baroche ngaya gatari ayabo nabiga se page yo ya nere entangani igobo emolekirete igoro Igonera former roads agency employee bono oringenero ase ensemeri ya Kera Kenya Rural Roads Authority oibono awasama tukamaiga obeteka wachoro no morai wense Dr. William Ruto motinyo onane ase ogotaka go transfer transfer hello step 35 apartments you abetega kogorwa ase chibesa 95 million achia ye bono ase ebengi ayo ntina amanchu murigeria nduchikonya manya ase enchera yoboime ase boigo ase peje yiga emonekerete ngaki abantu chimisano chiri buchimisano Abakenya ababire bawakwa no mochando obwa imbura enyinge eyo emanyikane buna El Nino sebono abantu bali bagotumeka obosombi bwechipigipigi bono baboli wekoba maiso asenga keyega yembura enyinge igendete kwanikiwa ase enseto ya Kenya nabo igo abantu bali abanabo babete bakumukichibesa chinyinge ase omoroberi obwe serikali ya Hustler Fund nigo bono bagochi koba fated ituko lyalero na omoruberi yo ogokora omwako oyomo gese ochagete kubwatoka obokonyi gochia ase abakenya bali bagosaba chibesa riecheri kobesa ase serikali wetera somoruberi yo bwa Hustler Fund nigo bono bakolire omwaka ase bono bali bokonye babeire bako osaba chibesa buya na abareke wangu kirikigoro ntwaro cheno na litukolire omurai bensale kubwatoka ingana gochia ase abakenya ona betega gwakira nonyembali gusina kwanete bali babeire bagusaba chibesa chinyinge Korwa sense ya Kenya bono tukolia lero ningo bono bagochikomanyikana nabo igo barachi go chengera amo igoro yo gukora omwaka ko morobero yo na Hustler Fund nabo iga sense mo yende peje yentangani igo nige molekerete na kigo se ego chikora sioria na kia serikali ebwate merobero yo gochikona chaba Kenya bali ba kora emeremo chibesa cha social health insurance yo irenera shifu se yerete gari NHIF ayo waka na 2.75% sebono abakenya bagochigwaka na chibesa echo nonyamaiga yekegambiro ogotenenia gose korabeka ekoma igoro yogo sangeriwa gose yengane yo ya amangana social health nigobo iga serikali nera igasaine kobwatoka na kie emeroberi kiebegete asogo chikwana kyanga keromo Kenya nkwerikia nabo igo sangereria chibesa echo cha social health insurance fund anena ase abantu bali kire emirimo bose bakora emirimo mwanchu murigeria yo naramurikire ase page yiga entangani ya Daily Nation Omanju murinara lya yoranyora sigase ya testana litukuria lero naribuna omuraibo mabwasi miulo moja bono niga mutebiruto goika ebirengo byobogima biranenzi it's a must oyi nero matena bono lazima aniga goja maiga yogo twara environmentally group meeting ya omobwasi miulo moja karwade na bono iyo ikebederia serikali kulingana na Ruto kulingana na Raila niga deruna
ebarabu asense meri ya bypass and talks nigo babegete emeroberio etakire kubekwa yoko beka ebirengo bimakwire na kurende serikali igakana igathena yaya ni mathena kiogora bono yabathena goika ebithereri boiga sikasiti ine liyo konyora ina workers union go sebiombe bya bakore mirimo ase enzite ke bono nigo bikare ko tabuna goika bairanirigwe housing tax jibes jirjanya chikurwe na kwara rule bono netakeire ibe serikali ekurani jibes ejo aboganyora ngonyanyora tore asiga seti yaime yono yaro kana buna asense me ya Palestine nigo enchara ya bagire ekaro endagera ya borire essence ya British was sense ya British Army nigo bana bakare ko bole serikali na ekina ngere kibwatana the British Army oyo kare ko machigu buna igoro yo boiti asense ya Kenya bonigo badena Kenya tebwa the capacity yokugamba ekina ekyo wana babunge nigo bono baborigwe kurigereria engana ya Turkana bawa mill ewadena Turkana wind bawa mill ya kagere buna chibas nyingi nigo chia kane tugo chio millions of money nigo bose billions of money go jaje tugo joro ya kane tuma minja nedi chiko na merobete ya koribu ya ACNCMEyo bego rigereria kasidi destana ni bwate goro ya serikali mbobisikie bwate nensi ya Dubai anene asokolira mangana carbon ayuna bogo nyora sebechi ntangani yakasidi destana na ndo jina aramurikire asinjira ayubikira sebechi ntangani Tukurina sepeji ya kabere mwanchu murigeria ese gazeti ya Daily Nation nigo bono emorikirete inaki aba subati bakonyora emechanda ose ngaki echisegi chegenka naboigo emechando ya nere uchumi gosoko ngakubugima na kubono kwabeire omochanda monene ase aba subati ase county ya Tana River naboigo nigo boigo emorikirete ngaki emechanda abasubati bagwetera ase keringa abasacha nigo bono bakoligereria abasubati bali babwate chibesa gosebete nenerete n'abasubati batabwati chimbwa chingia gose batabwati amasikani asebona abasubati abange bono ba betererigwe gotigara ase chinka ryo gokora chigasi chanka korende ni kobono abasubati abono barorekanire gochaka wesokia na kwerigeria enibo nabo igo kolenda nonya na abana babo wakana nonya nechi school fees nabo igo gotenera amajukumu ande arya gocha ase enka ona bono niga abasacha bande bono barigire nakoranga niga basubati bono batari gosembali kwegenda gosenga mosubati na nyale gwetenenera bwika gokore biashara byaye ase bono ando chinga ase county ya Tana River niga basubati bande besokirie gokora ubonchoreria bokwonia emera ase town eyo ya hola eyo gotoka ase county eyo ya Tana River eri bono enchira yemo yo kwa gendereria ase boigo ebwato geto omugano yomo mwanchu murigeria obo musubati oyo bono ogendete kwa egendereria ase okwonia ebi chindagira amabere nabo igono nyane mira nabo igono ne chindagira chamagondo oyo manyikana nuna Rashid obwate emyaka 30 nene ase obwato abana batano nomo ase bono abereka gokora obonia bwa mabere ase ensemo ya Gashen Lamu bus termination ase ke emyaka emenge abone nseme ya Lamu nsemo ya Gashen yo gotoka ase county ya Lamu asibona bereka gokora obonchereria bwaye erikwesira nabo igokonya enka yaye tokosika moto ase page ya gatatu nigo bono emonekirete iko yaba aya aba morayo yo orenga asensemo yechipara olokora asensemo ya Kera eyure Kenya Rural Roads Authority bono oyobe obete kako chorwa no morayi bwense asomo ase motenyo nane ase ogotema go transfer chinyumba 35 apartments sebono echo abete kako gora ase chibesa chire 95 million ase ebengi mosbate yonero manyeke Margaret Wancham Mudanui oyibono olenge former deputy director asenseme yechipara nigobono abaire accused go sebona nigakageire koba na nere block from
transfer of road ministry omwancho murira ina lego chwesomera asenchera yoboime asensemo yepeje ya gatatu nere gazeti ya The Nation bigo asepeje mwancho murira nekuneta asinini igoro yo mwana nare barenge no morai bwense ase ensemeri ya Q wetlands chiri tukolire ogosimeka emete litukolire yange holiday yogosimeka emete chibichanche cyara tarete mutandao aso mwana yo mota chitense oibono nero olenge kobara otangaine mutwe yabarai asabarai bale kumubwati kurumaiga niko bono mwana oyo anyora libakari abeno yo gotara asamaga choye serikali State House egento ekiasana gyo komoyo asebono no nyabaigete na mamumu aba senseme yo mwana oyo bagiti ndoshinga bakogosoria nere bakogosoria nero morai wense abo isiko yamagacha yo State House egento kikima ono mwana yorule kutisa mochiri cha mashinani Makueni County ensemeri ya Q wetlands na bono obwenyorire ase emesa yechikingo se yabarai egente kiasana gyo kwa omoyo na serikali yeneta mbwete no nya mbali barense ekirembi chibijale utaro mutando mwanchu muriria nigo cyare tete birengererie binge kolende bono no nyara abantu mbale babore tia maene murai bwense arangerie ose arakolege ikaro ose asiro mwano yoiga asense moyo bugima amaene koranga na amangana inamu ikirete egento twararenga serikali ani murai bwense omonyene orangeire omwana oyo oramoire taro ekero korigerisa yo mwana oyo neri tukoliri nabokoranga ebintu bya chenchiri nabo igo tugosika moto mwancho muri ase page ya kane nigo bono emurikirete igoro ya CS para status bono abubono bale igoro igose bara somo chando maiga yoko obwateranirwa na okorentwa kwa mafuta ayo isaine 16.5 billion asibono ekyombekeri kya DCI goseke okorobo tuki kya DCI ke gasaine okora obotuki asibona aba waziri babere benyorire asa Kongo nabo igo abakori emirimo be serikali bande bono banyorire asa Kongo igo ba maiga yo kubwateranirwa na okorentwa kwa mafuta ayo asense ya Kenya nabo igo nechindagira chinde buno machere skari amo nebituma mamincha ya yerichiko mwancho ngira na molekire nabo igo ase page ya gatano nalimo nabo igo nabo go isomera ase page yina mange akwarete oigo se na manga molekire ase page ye igoro yaba waziri abo abanyorire ase akongo na mwancho murire ndetenge Brighton baganera arago chuteria ayara ase gazeti ya Standard kuyasano mwancho muri Ndizi bero tutubwati ase mambi yaboni ambimonekero totebetina osoene gatikoba ime ya Ndizi TV nero bwansumo gusi torase kingese kirkia magaseti ase mambi yaboni ndo tuzumero uchumbe yao wakini igara studio katorase sema magaseti ukonyolina itukura Jumamosi kwa Camberback Gusii Haban Extravaganza Betra na Miss F wameatuandalia kwamba no tukarali ekebemberi abasani no bakare abantu no bakara bange kujakera chinsa isano iso jama mpaka chinsa 12 nenus tomoja ko borro ekiagera Ndizi bono ya gote twende Camberback Nigeria ticket yao se entrance V ni shilingi 200 akiokora nabo ticket yao naboko nyora gosina boko na sensemeri ya lipa na mpesa deal number beka 966651 karokwa bekire boigo naboko ebwera gosina boko nyore ticket yao ende tonyora 9 litukerio dia Jumamosi kuri na sikase dia testana senjero yoko chutea embeji akaunti murigete na bono amangana carbon nara chukwa ndumono asensemeli ya climate gose ekaro umuroberi climate karo kwanirwa asensemeli ya Dubai igo nindo jina no yeno muraibwensa sebeji akatuto William Samuel Ruto nero chukora abange uzabara ibande karo chikwenda sensemeyo senseme ya Dubai eriko kwanira amangana yego change kwelire igoro ebaji kwana amangana a carbon bechi ya kanenge mo greto majumuringo singura nyoro ebechi akaneli mo na bono moraibo mu wasimiro moja rera morodinga ninga boliri aba Kenya nene bali bakora emeremo kotakana housing tax kubatakana na okona chawika mbero kiria tena gya kungetia asinini bono ni gora ira karo boli aba Kenya na tiga gwakana housing
tax esomere beji yo ekarondoje na kotu na America Federation ngo bano banyare bago sign deal yoji go Kenya go siko champion lights y'abakori emeremo iyo ne beji ya kane beji ya gatano no muna gucarali go ikorone rio dana bono abakori emeremo usigwa kasi nigo bano banyare bakubure serikali ebaineneri ebes yabo yaberigi ko banaja ya housing levy ayunigara se beji ya gatano mo beji ibe one murekete na ngakyo wasiri bwe kisemese kiri mbaki macho wao chiko ikase bunge ilikwera na ralia manyede igoro ya machivu aya soka ya matema KCB ngaki atwara helas uzinaki atwara bokurekanu bono nigo ba murangeire boiga se beji ni murekete na ngaki omwasiri ose kaji ombaba wasiri babere ngaki banyara bakwanga kogenda ase senate ilikwera ni amachivu ose kureneli amangana abera tata sensemeyo ekunenigo bakane ngabara bya bangete kogenda treasury cabinet secretary nchiguna ndungu omo cabinet secretary bomangana energy David Chirchiri amo prime cabinet secretary Musalim Davadi bono abasenatari zuri nigo ba age chetumono na koboli na ninki okunogo chaye senate ekaro omo nogari bwe senate nere Amazon Jeff King adedena bono inulweke motion kigene murade toko aba wasiri abo gatoba korekiara iyo yarokana na okonogo chaya Senate ayina rondoje amurikire asenjira yabene ibejata na kabere neri amurikide igoro bono naki aba bunge bagare ko boli ukurigeria amangana Trukana Power Mill ngaki atwardo bokorikanu ekachiba stia tumegire chinyingi kuchi abukorende matunda tayaro kande buya ase ensemeyo ainaro amurikire ase beji uningoche omo wasere bwensemo yobosombi ose chibara mono bosombi nere kibujuma muno komene wanoniga bolirie aba gendi chigali jibigibigi chinyange no mbali bagutumeka mato koba maiso ase chindoje chiri cyaro kanimna amaje nigo aichoire koja kwa na yuri tukurigoro asensemo ya Kilifi County nigo bana dena ya mache na mangale nigo abantu ikababe maiso kera dena serikali nigo ya bekire miroberi yoko konya bali bakwino mochando yo bua embra biga sebeji ya gatano watoto mwanjo manili morgede na bono body yokori kaba koli meremo ose County Public Service Board ye county Kakamega ni gerengete kuchikoenda ka ekero yarokandemna umoswati na aruri kore emiremo ro Catherine Atoni oyiro kora emeroberi osoro kora egasi orobuna secretary and CEO ya account work sport ekaranya the county niwa no yokabeire mugabana we county iyo na wikirif ombeto baranya konde bono niyo yaragana bono okobutene kwa kwegasi na kubono kwa irere na body yonsi na bera chikwendaka eso merenge beji ya dana tutekarondo mugabana we county ya Siaya na James Olengo ngakiabegete meroberio yogo chikomugereri ebirengo byo bacheno ase county iyo ya Siaya boigo ase beji komini gondo jeno musajo yo monigo airwe oseka meno kiana jena achugwa kan 3 million ase oko irenerie ose asoko gambiwa ama mocho atakorede egano jamanya nyimbo amo na director of public prosecution pakar ko majuguna mpaka de branda bono musajo yo ase erieta na namachikora no mugusiba no kale na Josephat Mogak bono ni gawo konyora 3 million asoko gambiwa yani atakore timocho bono gokora ngwereire chibesejo boigo nindo jega gaseka seti ni market tena abasigari babiri ni bono ba begirwe chera ase miaka 5 asogo sabali yaki ya 200,000 kurwase omo Chinese national Cobra Julius Oguma no yoka beire omo obisa kubike megerigia DCI kurwase zame ya Dagoret ni bono ba sibirwe miaka 5 asogo sabali yake ya 200,000 naboga somera amange asigasete yo asenojena British Army ya David Kamberugia Kenya bana mobwa tinguru chine Jones mogoto swera osimogo tugambie kina kubatakana anekina kibabadana nigo baikerneti oboiti gete asense ya Kenya umwachumuri ayuna rara asigasete ya The Standard igeso mera mange nyorera ibona nyorega seti ya kyerega siane injeno go chutelia nago debina na raliaro bono no kwenyore kobiao bwesomere ase oboime abonongo gora se gazeti ya The Standard Tukwira na mwanchu muri wikase gazeti ya Daily Nation ase page ya 5 narimo bono nigo imulekirete buna serikali ebegite umoroberio
igoro yo chaka gusangeria bene chibesa cha social health insurance juvenile chief go yaireteri bagaria NHIF asebono ononya maiga yekigambiro gotenenia ayoro yengane yo ya social health insurance fund act bono litukoria mande lini gose Jumatatu niko bono serikali abugoro bono ya bwatugete emeroberio boigo naki chiko kora amangana yoko chaka gosangereria chibesa echo asebono ya tebina niga gochiko okubwatani abana inchi oika chitariki 12 chomotenyi oikomina kabere asebono bara abana inchi barachikorwa ebirengereri byabo nabo igo mwancho muri bono nigo serikali egenderete go obwatia gose kobeka emeroberio asebono ya tebirenganike go chukubatuka amangana ase gazeti yabo ya serikali omete serikali kere gukwanira go ase gazeti go sekobekengana ase gazeti ningana ebwente kumonywa naba Kenya bonsi asebona abakenya babwente wakana 2.75 mwanchumole 2.75% asemo sharo lyokonyora osasengeri yao kwaigwa yakera omotinyi bono kwanachwa 2.5% 2.75% asebono konachwa elio ya chikokonya asensemo yao ya afya chingaki chire motwe abotoko sikamoto mwancho murigeria nabo igongo gotumia oikase page nere ya 5 na 3 asebono omonere omowaziri we endemero na boigo chinyomba amo na public works nere Alice Wahome bono niga atebiri abali baligete abantu employers ebono bagendere kobitora 1.5% housing levy gosebe seri yo wagachi obwe chinyomba ijabeteke gwetiwa ne serikali no nyamaiga yekigambiro gotere gukwanira igoro yo gotere ni wakwe ebese yo kolende bono bado tera tenena nigo bono onere Alice Wahome abwatukire este aingana gotebya bali bonse baligeta abantu ngago ikabagenderere gusangiriria enengo ejo ebese yo erie chikokonya asoko genderia go kwagacha chinyombe cho cyabakenya barachikonyorera amatukamotu aserigori iri insento chikomanya goikiraje mwako go cyo motinyo motanga chikomanya amange ngabone kigambiro ngetugutirale wose bado bakenya mbachi kogendera wakana kolende ametenye yege itikalete gose yigase tole nigo bakenya bono ndo chinga bago chikogendera konachwa asoro chumo waziri nere Alice Wahome bwendemero nero tebire ngabono bali baligete abakoli emeremo moikamo gendera kobitora gose emotiga kobitora chinga kibaganyerete amatuko ayo emerongene na 5 ayo kigambiro kyaete serikali semo yaye Dr. William Ruto amone ne serikali ayo sena barai ibaya sebuiga CPJ yo ya 5 nigo boigo emolekirete na ki clinical officers abono baire gose batebire ngani ngo barachiko okotikia emiremo yabo gose barachi gosoka para na gukora amandamano konye mbago chigo kwana okora chinkwano amone serikali na ne serikali ya county niko bano barachi okorobekana na boigo na kugira emiremo yabo amatuko emerongebere nerimo baire serikali ya county amone serikali nene gukwanira igoro yamangana ya CBA gose collective bargaining agreement ejubono babete bagotwara asibono baganirie serikali woikiranie abono baire serikali amatuko emerongebere nerimo asibono konye mbawo chigo koramna baganeti gose koigwana kuba bete bagukwanira bono nigo barono barachiko gira emirimo yabo ejubono barachiko chakabene asigika kyamatuko emerongebere nerimo alemotwe ayegangwetira ase ekyombe kyabo kya Kenya Union of Clinical Officers kuko kibono bono baganirie serikali ko bategera ene serikali ene bagukwanira amone serikali jechi county whatever national government and 47 counties naboiko bakoligereria ase amangana yoba chenu bono basabire serikali koligereria kegima naboiko mwancho moligeria nko tumia goika ase
page nero ya 10 asebono mori kretinga ki aba senator bagechetigwe aburi tukorigoro maiga yo aba waziri batatu bataigete asebose obwebunge yo ye senate no nyamaiga yo kwego gochika amona aba senator abo omo nere omo waziri Davadi omo waziri chirichiri amona omo waziri nere njuguna ndungu oyibono rasensemo ya ye ekigancha gya serikali omo waziri David chirichiri nigara sensemo ya omerero moigo na amaguta sensemo nere mu waziri bwaba waziri Musalia Mudavadi na igati yaba waziri abatato mbaikira neti ase ebunge ya senate abugoro na bamaiga yebunge yukorwa ogochika aba waziri abu batato gwikase ebunge yu edigo kwanera abera tato ayo aba usekaine nensisemo chabo koreri osase chiwizara chabo nigobono aba senate batenganiga aba waziri abu bono batumete ediuko chinsa cha mambia ose chinsa chinke kerege kale kya bone tego chaka mai niko bono batumete ediuko eke mambie kyo egento bono kyabage chetimono bono bakaba bwate ebirengeryo byogochigo kwanera igoro iyo kwa isiko kwa waziri abo asabano batenga nigo bono bakorigereria impeachment asensemo ya mangana bunayo ekere bono bataikiraneti kora nigo babwate obororo obonge mwanchu morigeria nongo tigeragaiga ase gazeti ya Daily Nation korende enyore gazeti yao eriwe somera amange endo chingano nyene morekerete igoro y'abantu chiri buchimisa na bono babeire bagwa kwa nembura yernino nabo yone serikali yabekire merobiro yogo chikwene kinga inkuba konyere na mangu mwanchu morigeria morekeire korende enyorere gazeti ya Daily Nation erio nyale kwemanye amange nabo igo ase oboime nchena kumanya ase okogotebya igoro korenda amange na morekeire ayora nyale kwemanya nabo igo onyale kumanya nararyale ase chinse chisiko kuyasano mwanchu Ndizi be ne Ndizi TV na ande ne robwansubusi anene asumoroberio bwensakia yogo yakere tukura batatu geriziko lia ichuma twakorete ile sensemo yogo juderia yara sensemo magaseti tutaranda sensemo motumoko tomayenga iwa kire asema biaboniga ikengosevani onzeri koruriana bonjali magmi present umurai mokwa Eric from Nairobi Kamlok tundi in timbaba ji enko Jimba jingo kadena kuro masimba motonyoni vuruing asante na motonyoni anoso magati obebo asante nalo kuna Edwin Umenga kuruka Jaro present watching live Brighton na Kemuma asante sana ekaromole ime yomoroberio asemambi yaben tena somboga asante onsarigo Edwin Machabe na ayambia mona ekarokwana kibina uko na sisi asemambi yaboniga Karongori libari bato mere SMS ya bugutira sinambe ya 0792192834 nindoje na Musa Umarenga ya matongezi diebo jogembo ikoba road je wakiri ama jika Kenya ngokora alimire mugoseta ligokora sawa wakiri akifika ndani ya nyumba ngobori wana wakiri ine ama jiko yense ya Kenya ngokora alimire mugoseta ligokora igo iralia sole diswali ya ondira mapema kefa koru gesima abadano alime yumurubira sana kefa kwani abantu bonse abo kwani babo ebugongo kwani babo yonda bunyamiranga bakwani bonse pia abo bonse bibatebina tuko pamoja ase litukulia lero oyo mumanyo yanchonali abaiga basoime Santel Aidin Kemto Tom Agnes Mamanyi Kevin Chudi na baligereri bonse basoime yomoroberio bagendere ko bwati Ndizi TV kesto njali tinarra message yao Kisii message yako igwapi Joshua nane utwara na goseninga nganye litari adire bono laba nonami laba nonami na timende kwagenda gaimu abagora goji gosene lina mwenda asigete kina mwenda asigete monyo moriko tobwate kyano no mondole siko ngotobwate ala sensemo yemitandao so todo devina tori ange ero sero no ni gokaigwete bobe lakini ubo berenta ngatutu meretino ne mes to devina ngakio no mwari mnaro koroko na to mwari mnaro koroko rieta kete ne bire na enga igwajete ete wegatua babori nga imore eto manene na kuanganyire to mana kuanganyire eto arana ya tua ko bogo nande tua ko irani me to tadira isigo ora nganye to gotige nane ngio ko nganyira ikiagera gaiga nduri okora buna mejende okora ko ni to okora emejende ya okora na to okora
iko mwajubere na Ndizi TV basumosi to karano turuete school omanyi bwensi mboli to bwateri na kitoga na kekara twaboka mambia twajaga ya studio twagathaina ki emeroberiere yo twakwari kabisa genda ko baime ya Ndizi TV basumosi twataka tusio mia sensema ya Joshua alia tumainga iwakiri ikire ikiagara chisa cha chekira ngo nyako charara chire asimambia boniga tomachuko to bwati ustosuka kurwa TV ya usasa online yao ina Ndizi TV bwansu bomosi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngukuna munarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu ya torto kurida marwiri na malaria kuri tore sukari topima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imejumo chobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura lyubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligereria kurochi county sana na ibire echochira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Nyamaka Multi-Handling Services yekubwaterana nensemo y'obulimi obutugi bwetugo n'ekinswe y'eserikali y'ekaunti ya Nyamira nigegokorentera amorokerero y'omwaka bw'ekiri bwibire n'emirongo 23 a Agricultural and Trade Exhibitions and Family Fun Fair ery'ogusukya busyo ebirenka by'emanifesto y'ekaunti ya Nyamira by'obulimi manufacturing trade for sustainable economic growth egati yalyoranyorororo nobokoreri bw'ekibengi ao chikampani ao kyokorokereria iguru y'amang'ana y'obulimi bwensi buli bwanchete kuligereria iguru y'ebyegwa gose talents n'ekigosori ky'abana amarokereria yo nigarakorekane guchakira rituko rya Jumatano kitariki 5 goika kitariki 10 cy'umutenyi 12 ase skuru y'oburuso ya Nyamira DEP yere kimite miye muchoka kurwa stage nene y'Kigali imeye town ya Nyamira bono iliyokumanya mange iguru y'amorokereria yo buna konyora ribaga iliyo
na yobo yomobo akesimi ase namba inoti isano na ibere yemo isano nemo ibere inoti isano na isato isano nemo kianda Gusii inoti isano na ibere isano na isato isano na ibere nye inoti maragatatu eyemo Gusii inoti isano na ibere inye yemo isato isano kianda ibere isato inye gusobarikire riuko guchiase Eric Makanga 01@gmail.com Boigo mbabwateri baga ryukwege kachigari utari wakanera iryogo soa asamorokeria yo abanta banene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka ajira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asama tukayo iryubwe manyia mange na boigo mirobiri bekire iryugo sukabushi Nyabeta kira ritu kuri wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV Nyabeta kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo korera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bukugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba inoti isano na ibere eye mokianda inye isano inoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Jumapili yenye asumurugulio wemisa Jumapili na Joseph Makori nigara korentere ekweya ya St. Paul II Oroboti Kisii Town Parish eyemo aseyemo kurwase kanise yuo nincho twegokie na gusanga nabaralia Ndizi TV gochakira chinsa 10 weekend yemo ya Maragoba Asamaria tangoro kwa Edward Mongale chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitariki 3 ngo baharigania abakristo bons n'abana kwaya baito St. John Paul II Oroboti tocha sobonge agar tusanga emisa iliyo togendere kurandia injili Uwase kanisa Yoroboti Catholic Church Nseya Kisii Parish emisa Jumapili live ime Ndizi TV obwansu womugusi kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sense ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komenta baga kachinguru chubosacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia oburwire bwa sickle cell anemia ayugutanka oburwire bwa kansa boigo oburwire bwa prostate asabagaka enja Samaria tangoro kwa Edward Mongale engere kanyimba njeno ya muli obera gutwara muchando mu ruiro bukurunga diabetes awa sina nyore to musani aka introduce ase Ever Health na nyore ta mariogo kisambuli anga isato kurunya tumeka no jenga na nyore chinguru
shiriko nyona chiawere chiko kaso mugarone n'amariogande amange amariogayo nigabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagira niga kubwenia oburwaire butari kuiranirira yani togoteba segesungu igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu oburwaire bonde bwes n'amarioga yaito burwaire obumburi koirana boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning omubiri omugima ilio kworokia asuburwire bure babwatorosagia ase oranyura mariugayo imiyomo Kisii ase benki ya family benkiere rirongoria kabere room number 07A Ever Health Malt Dynamic Hub. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Biasano manjumuliro Ndizi TV katokanyete wa kiria so studio ngosware katebrinjirare gocha simambi yaboni gagendo tutumira ujumbe yao tutenga kyonda tutobati wa kiringo ikara studio simambi yaboni nena ase county ya Kisii manjumuliro twarolire abanyalibali litukurigora abanyalibali mbeso ogati bagakwana bakamochi bali bakwanete litukuria wiki ya chagete bali komoji monda bunorure ase serikali ya muski Paulo Simbarate apa bakamoja na bakatena yaya ngode na mondoruro bon twarende fraction ya chagiro basi nande county ya Kisii kirali tuko ebinte bigo change bono ekanari konya kubwati asini katokanye tuwa kirio manchumuriria nino yena siasa bono nende kubwata Ensakia county ya Kisii lakini kubata kana roboti rwabwato kutua buri goro na ekyumbeke mose port track Africa
ngiatete na umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ni gari namba 4 gati abagabana bari baendete gukora imirimo yawo buya bona makwibori na Simba ni gari namba 4 ase korangana about ruwa watu kutiri tukurigoro korangana ndo biri bari geredie korangana about ruwa watu kutiri tukurigoro ne kyombegia political track Africa ibindo biri bari geredie abu biye mugabana biri bari barojena akorire oto makorana abantu bakomajina gavana tarakora mirimo abasogi na gavana namba 4 bono rende igabire no diboli magubuli na ingo bono tara ekyo barobari nande barabya ba interview etu na body last time bantu bakamboli na ngakibana anda bakora interview yabo lakini twarari na none chinde kya sokire gocha gavana tariko banamba 2 namba ko banengi yake ingiyeko gerarende abantu bakomamoji bona abune njina chigweboli amaswali atabwati amachibu goikaboniga lakini mbate kigana korengana na orobodi robado gede madena egento kya gavana akare gotangana Angelina Chibara ani upgrading and rehabilitation of health facilities in the counties yani chinyagitari amo na rehabilitation centers chiarosiu ase county ya Kisii ino roboti urubaso ageti boigo mbaso ageti buna Chibara count roads chiararosiwe nande ora konyire opatanire n'abantu bande kwimugerie birengo bya obogima bw'abantu asenze ya Kenya boigo n'abantu bari noborema na barabu oraba konyire bono igende kema kombolina usigine amagubuna bona abako majumu gavana tadi gavana nkwegerera lakini I'm giving change of view asimambia bone katoka nyete wakiri abakwegerera abako majumu gavana tarakora kene ibo bono asikoranga no bodioro eroko ngainere hadoro chamagendro abo asoro mwanjumureria ekarangoriria soro botioru rwato metos nyumba chuburali nindoja abanta bange sana lakini umugabano mutangani umugabano mutangani n'umugabano bwe county ya Kakamega na Venus Parasa dumagoja se umugabano kabere n'umugabano wa Sinigishu nere Jonathan Bill mugabano gatatu nero mugabano bwe county ya Narok nele Patrick Orentutu mugabana gatatu n'umugabana w'Isioro nere Abdi Hassan Guyo asitokonyora mugabana bwe county ya Kisii nero mugabana ukane karangorira rigotira umugabano gatano nomo umugabano gatano gotira nindoja mpaka nindoje lakini bona karangorira tindoje mugabana bwe county ya Nyamira ekaraba na 20 mugabana 20 bola mugabana tayi bona makubona umugabana bwe county ya Kisii ni gari namba 4 asobokorere bwaye namakubunde abako momochi padana tarakora gende ngakia taraba ngakirende akoba namba 4 na tarakora man tombo atabo mwanjumwe na gavana nkwegera ya ina takura bol gender na twarare jiri bot jara bwatogirwe jara bwatogirwe bwangoiga gavana tariko namba 2 mono nandara gustara namba 2 ingekwa rende jiri bot jikuba to gavana ari namba ngia lakini toma otena magendro tai nurucha magendro kine ndiango tiga ayumba kali tukuria chuma tato kabari zora jikukwana na amagendro na se county ya Kisii oroboti orokubwa dokunga kiro korgererwa ayitiango ire wikasirizo je matata kalto kwanda siasa na magendro ngwete na wakiri ojira semambi yaboniga timetusiyo ngoja sore ine pamayako soana Dorcas wagendere senjera yabene wakiri karibu tangenda sense ministry toirane Dorcas wagendere na wakiri asemambi yaboniga na Ndizi TV Smouse ingetomera nili tukoli angyo asomorobelio bwensakia karoli kali tukoli bwatoke free Friday. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira